Добрий вечір, шановні колеги. Надзвичайно вдячні всім, хто сьогодні завітав до нас. Надзвичайно вдячні господарям архітектурній школі за можливість проведення цього заходу сьогодні тут. Власне, ми, Український центр розвитку музейної справи, спільно з нашими партнерами, Польським інститутом в Києві, Харківським літературним музеєм, музеєм-меморіалом Голодомору в Києві, ініціювали зустріч, серію зустрічей з відомим польським архітектором Мирославом Нізьо. Власне, чому і навіщо? Ми давно вже гостро відчуваємо якусь трансформацію в музейному середовищі, взагалі трансформацію, певно, в країні. Ми розуміємо, що переважна більшість музеїв сьогодні стоїть перед необхідністю зміни, як мінімум зміни експозиції, як мінімум зміни певних підходів в роботі експозиційній, роботі виставковій. Ціла низка музеїв сьогодні стоять перед завданням перебудови, реконструкції, реекспозиції. І ціла низка важливих музеїв сьогодні взагалі на стадії новостворення. Це, зокрема, музей Революції Гідності, музей Майдану. Це друга черга музею Голодомору. І, власне, за таких умов надзвичайно гостро і відчуваємо актуальність і якоїсь зміни взагалі бачення, як створюється музей, як створюється експозиція. Відчуваємо актуальність перетину між різними аудиторіями. Ми усвідомлюємо, що музей не може бути створений виключно зусиллями самих тільки музейників. Це має бути міждисциплінарна група, яка включає обов'язково тих, хто формує концепцію, формує меседж, формує наратив, власне, розуміння того, що ми хочемо сказати. Це має бути також фахівці, які перекладуть це мовою дизайну, мовою архітектури, які допоможуть це втілити безпосередньо. І, власне, для того, щоб говорити на ці актуальні теми, власне, для того, щоб показати, як створюються музеї в світі, які сьогодні тенденції, ми і запросили пана Мирослава, щоб він поспілкувався з робочими групами різних музеїв, які сьогодні на стадії перебудови, на стадії створення. І задля того, щоб, в принципі, він поділився досвідом, якимись трендами загальносвітовими і досвідом, в тому числі, в створенні польських музеїв. І, власне, надзвичайно дякую ще раз вам всім, пану Мирославу, і прошу його до слова. Дякую. Hello. Добрий вечір всім. Добрий вечір всім. Bardzo miło prezentować pewne działania architektoniczne muzealne w tak pięknym gmachu. Мені дуже приємно презентувати музейну діяльність деяку в цьому прекрасному будинку. Szczególnie, że to jest Школа архітектури. Тішуся, що це ж архітектурна школа. Запрошений зостався до Києва і тут в цілях представлення. Мене запросили до Києва і до Харкова, для того, щоб я представив і поділився. І поділився досвідченнями. Поділився своїм досвідом. При проєктуванні, реалізації тематів історичних, музеальних. Для, власне, при проєктуванні і реалізації музейних проєктів. Може, представлю на початку панству, ким єстем. Спочатку розповім вам про те, ким я є. Хвилю почекаємо. Може, так, то є. Bardzo dobrze. Mógł przesuwać, tak, nie ma problemu. Op. Okay. Tak więc chciałbym przedstawić swoją firmę. Reprezentuję firmę Nizio Design International z Warszawy. Хочу представити свою фірму. Я представляю фірму Nizio Design International в Варшаві.
Pracownię autorską, którą założyłem 15 lat temu w Warszawie. Авторська майстерня, яку я заклав 15 років тому в Варшаві. Przed tym otwarciem pracowałem, realizowałem projekty w Nowym Jorku. Перед тим відкриттям я працював і реалізував проекти в Нью-Йорку. Tak więc dzisiaj będę mówił o pewnych przykładach realizacji tematów muzealno-historycznych. Сьогодні буду розповідати про деякі приклади реалізації тем історичних і музейних. I don't know what to do else. W przeciągu 14-15 lat впродовж 14-15 років udało nam się zrealizować prawie 80 zaprojektowanych budynków. Мені вдалося зреалізувати більш ніж 80 будинків запроєктованих. 120 całkowitych realizacji. 120 повністю реалізованих. Powierzchni użytkowych ponad 25 tysięcy metrów. Корисною площею більш ніж 25 тисяч квадратних метрів. Oraz 70 tysięcy zaprojektowanej i zrealizowanej ekspozycji. I також 70 tysięcy kwadratnych metrów zaprojektowanej i wykonanej własnych projektów. Przedział projektów w mojej firmie jest prawie w 80% tematycznie związany z historią i martyrologią i edukacją. Działalność projektów, jakie realizowane moją firmą, na 80% powiązane z historią, martyrologią i oświatą. Ale udaje się nam również zrealizować tematy prywatne, komercyjne, ale to nie jest nasze przesłanie. Ale także udaje się nam realizować projekty prywatne i komercyjne, ale to nie jest głównym naszym zadaniem. Może powiem o pewnych nagrodach, co świadczy również o doświadczeniach, które mamy. Rozpowiem o jakich nagrody, co też świadczy o doświadczeniach, jakie w nas jest. Realizacje kluczowe w Polsce, takie jak Muzeum Powstania Warszawskiego. Takie kluczowe projekty w Polsce, tak na przykład Muzeum Warszawskiego Powstania. Jak również Muzeum Polin, historii Muzeum Żydów Polskich. I także Muzeum Polin, jaki jest historią jewrejów, polskich jewrejów. Centra edukacyjne. Centry oświatne. Urbanistyczne. Urbanistyczne. Jak i również tematy, które wyróżnione zostały międzynarodowo. I także temy, jakie były wyznaczone międzynarodowymi premiami. Zyskały uznanie. Jakie wyznani. W szczególności projekty, które powstały, a niektóre jeszcze w fazie projektowane, zyskały również międzynarodowe uznanie. Jakie projekty, jakie już zbudowane, bo jakie w procesie realizacji otrzymały międzynarodowe wyznania. Projekty szczególnie związane z kulturą, edukacją. Projekty, jakie osobliwo powiązane z kulturą i oświatą. Prowadzone są w trybie zamówień publicznych, przetargów. Jakie prowadzą się w formie publicznych konkursów. Udało się nam 5 lat temu wygrać na przykład projekt w konkursie Międzynarodowym Muzeum Sztuki Współczesnej we Wrocławiu. Нам вдалося виграти конкурс в міжнародному конкурсі, власне, в Вроцлаві, Міжнародний центр сучасного мистецтва. Tak więc dzisiaj skupię się na kilku tylko realizacjach. Ja сьогодні сконцентруюся на кількох типах, які зреалізовані проекти. Projekty, które zostały zrealizowane, jak również, które są w fazie realizacji. I projekty, jakie już zawieszone, zrealizowane i jakie w procesie. Jak wiemy, takie projekty potrzebują czasu, czasami trwają aż 8-10 lat, aby doszło do jego realizacji. To są... Jak my znamy, takie projekty potrzebują czasu i czasem to trwa 8-10 roków, żeby one mogły odbyć się. Jeden projekt, w przykładzie Gross Rosen, Kamienne Piekło. Na przykład projekt Kamienne Piekło. Piekło. Jest to monument architektoniczno-rzeźbiarski upamiętnienia. Skulpturno-architekturny monument pamięci. Zaprojektowany został 8 lat temu. Więc zaprojektowany 8 roków temu. I w następnym roku będzie realizowany docelowo. I tylko następnego roku on będzie realizowany. Robimy również małe ekspozycje. Także robimy i małe ekspozycje. Koncentrujemy się na narracji. My koncentrujemy się na narracji. Również odpowiednikiem naszych działań jest przygotowanie pewnej narracji i ekspozycji na poziomie nowoczesnych środków i tak samo z wykorzystaniem współczesnych medijnych zasobów. Okej. Jeszcze powiem, że firma moja nie tylko projektuje, ale również
zapewnia пакет приготування. Моя фірма не тільки проєктує, а також забезпечує пакет приготувань. Приготування мериторичного. Мериторичного, сутнісного. Затрудням кураторів, істориків. Ми наймаємо кураторів, істориків. В моїй фірмі знайдуться також графіки, аніматори. В моїй фірмі теж є графіки, аніматори. Gdyż potrzeby realizacji takich tematów Тому що потреби реалізації таких тем bardzo skomplikowane, це дуже складні. Nie jest to tylko architektura i це не лише архітектура. Co jest ważne również, це, хоча вона важлива теж. Szczególnie poziom narracji historycznej. Але цей рівень історичної нарації, poziom, który no, świadczyć ma, який має свідчити о свідомості, про свідомість, почуттю певної відповідальності і почуття відповідальності. Прикладом першої реалізації, яку удало мені зробити, перекладом першої реалізації, яку мені вдалося зробити, тож по приїзді з Нового Йорку, після приїзду з Нового Йорку, з Нью-Йорку, є виграний конкурс на проєкт реалізації Музею Повстання Варшавського. Це виграний конкурс на проєктування і реалізацію Музею Варшавського Повстання. І цей проєкт був то єдиний в тому окресі. І цей проєкт був єдиним в той період, zaprojektowany na poziomie już raczej nowoczesnych muzeów. Jaki zaprojektowany był na równi skoriejsze współczesnych muzeów. Stał się muzeju. Również kierunkiem do dalszych i więc stał takim napręgiem do podalszych działań w podalszej działalności w muzealnym w muzejnej muzejnemu duchu. Projekt 3 lata otworzony. Projekt, jaki odkryty 3 roki. Jest to projekt, który moja firma zaprojektowała i również zrealizowała. Projekt, jaki był zaprojektowany mojej firmy i tak samo zrealizowany. Muzeum Polaków ratujących Żydów 1000 lat historii. To Muzeum Polaków, jaki ratują Żydów 1000 lat historii. Powiem o tym projekcie później szczegółowiej. Detalniej się później rozpowiem o tym projekt. Następny projekt, który już jest w fazie реалізації. Наступний проект, який вже є в процесі реалізації, виконання. Виконаний już budowlano. Вже виконане будівництво виконане. Чекав на дальшу реалізацію 5 лат. Чекав на подальшу реалізацію 5 років. В наступному році подаємо działania już kontynuowania projektu realizacji wnętrz. I w następnym roku zaczynamy продовжувати właśnie projekt projektowania interieru. Projekt ten już niezależnie od tego, że jest w fazie budowlanej. Niezależnie od tego, że ten projekt jest w procesie budownictwa. Został doceniony na świecie jako jeden z 10 projektów, które oczekują najlepszych projektów na świecie oczekujących na realizację. Ten projekt wchodzi w число 10 najkraszych projektów, które oczekują na zakończenie, na realizację. Projekt, który został zrealizowany 2 lata temu i otwarty. Projekt, jaki był zrealizowany i odkryty 2 roki temu. W konkursie międzynarodowym. W międzynarodowym konkursie. Muzeum Polaków ratujących Żydów. Muzeum Polaków ratujących Żydów. Oczywiście o tym projekcie powiem również szczegółowiej. Oczywiście o tym projekt później detalniej się rozpowiem. Ciekawy może nie martologiczny projekt, bardziej edukacyjny i zabawny. Projekt może być oświetny i zabawny. W której fazie jesteśmy zakończenia realizacji docelowej. Właśnie my w procesie zakończenia realizacji tego projektu. Muzeum Akademii Polskiej Wódki. Muzeum Akademii Polskiej Gorilki. Budynek i akademia znajduje się w starym budynku historycznym XIX-wiecznym. Budynek i akademia znajdują się w starym 19-stuleciu budynku. Tak więc w kwietniu, maju zapraszam na otwarcie. Także w kwietniu, w trawnie zapraszam Was na odkrycia. Nie edukować się tylko o historii polskiej wódki, ale również degustować. I dowiedzieć się nie tylko o historii polskiej gorilki, ale także jej zdegustować, spróbować. Projekt, który został zrealizowany 3 lata temu. Projekt, jaki był realizowany 3 roki temu. Rewitalizacja starej kopalni Julia w Wałbrzychu. Rewitalizacja starej kopalni. Prawie 9 budynków historycznych. Faktycznie 9 historycznych budynków. Temat centrum kopalni został przetransformowany na funkcje muzealno-naukowe. Właśnie cej premieszczenia starej kopalni był przetworzony na centrum oświetny i
projekt, który jest w fazie już projektów wykonawczych, budowlanych, projekt Muzeum Animacji Polskiej Bajki, wygrany w konkursie również. Jeszcze jeden projekt, to projekt animacji polskiej kawki. To już właśnie w procesie realizacji projektowania. No i projekt, o którym mówiłem, projekt, który będzie realizowany, jest to w zasadzie mój najważniejszy projekt. I to ma być najważniejszy projekt, pro jaki ja już mówił? Upamiętnieniem pomordowanych ludzi w czasie wojny, II wojny światowej. Właśnie projekt pamiętania, uwiekowienia pamięci ludzi, którzy zaginęli w II światowej wojnie, w kiedyśnym konstaborze. Byłem w obozie koncentracyjnym Rogoźnica, Kamienne Piekło. W miejscowości Rogoźnica, Kamienne Piekło. Również jesteśmy w trakcie realizacji ekspozycji Muzeum Narodowe w Warszawie, w wygranym konkursie. Tak samo my wygrali konkurs z projektem realizacji ekspozycji Muzeum w Warszawie, Nacjonalnego Muzeum w Warszawie. Sztuki starożytnej. Antycznego mistrzostwa. Tak więc jest to kilka projektów, Państwo widzą, o różnorodności tematycznej, ale które kilka są projektów, w trakcie realizacji. Kilka projektów, które mogą świadczyć pro różnomanitność tematyczną, ale one wszyscy w procesie realizacji. Do których podejście jest niekonwencjonalne. Netypowy podchód do tych wszystkich projektów. I teraz możemy przyjrzeć się innym instytucjom muzealnym w Polsce. I teraz spróbujemy przyjrzeć się do innych muzejnych instytucji w Polsce. Który narodzi się po roku 90. Jakie zjawiły się після 90-tych років, 90-го року. Początkiem tego boomu muzealnego. Początkiem takiego muzejnego boomu. Było Muzeum Powstania Warszawskiego. Czy był Muzeum Warszawskiego Powstania. To są zdjęcia z tego właśnie obiektu, z tejże ekspozycji. Czy własne fotografie z ekspozycji tego muzeum. Projekt został zrealizowany 14 lat temu. Projekt był zrealizowany 14 roku temu. I do chwili obecnej jest jednym z najpopularniejszych muzeów w Polsce. I na dzisiejszy dzień to jeden z najpopularniejszych polskich muzeów. A mówimy również o innych muzeach, którzy podążają drogą popularności i potrzeb. I też idemy mówimy o innych muzeach, które idą drogą popularności i potrzeb, za potrzeby od nich. Oprócz muzeach nowoczesnych, narracyjnych, w czołówce również są muzea historyczne w tradycyjnym wymiarze. Krim współczesnych i narracyjnych muzeów jest też muzea historyczne. Ważnym, istotnym w tym wszystkim budowanie takich tematów. Jest ważnym i sutjewym, to pobudowa takich tem. Nie tylko rozwija świadomość i historyczność tematyczną. Nie tylko rozwija świadomość i historyczność. Ale w niektórych miejscach również rozwija infrastrukturę w niektórych miejscach małych miast. To rozwija infrastrukturę małych miasteczek. Możemy zobaczyć ilości zwiedzających. My możemy zobaczyć kilkis odwiedzaczy. I cały czas potrzeby rosną. I potrzeby wiesz czas wyrastają. I powiem dlaczego, gdyż do i wskażę wam czemu. Roku 90. To może do 90. roku. Takich obiektów nie było. Takich obiektów nie było, okrem. Natomiast po latach 90. Ale після 90. roku. Potrzeby upamiętnienia i edukacji były bardzo duże. Potrzeby uwiekowienia pamięci i oświetni były duże wielkie. Tak widzimy skalę podążającą wzwyż. My baczymy masztab właśnie, jaki wzrostaje. Który ukazuje wzrost inwestycji właśnie w wymiarze edukacyjnym i kulturalnym. Właśnie jaki pokazuje wyrost inwestycji w tej temie oświetniej i kulturnej. I również wzrost zwiedzających. I także wzrost kilkusti odwiedzaczy na 50%. Wybrałem tutaj kilka przykładów nowoczesnych muzeów w Polsce, które zostały zaprojektowane i zrealizowane w ostatnich latach. Wybrał kilka projektów muzeów, jakie odkryły się i realizowały się wprzódz ostatnich kilku roków. Oczywiście są to obiekty nie zaprojektowane przez Ninja Design, ale inne firmy, które podążają również za potrzebami. To nie projekty, jakie realizowała firma Ninja Design, a inne firmy, jakie też w takim kierunku ruchają się. Wszystkie te projekty są inwestowane ze środków publicznych i również unijnych. Ci projekty realizowują się za koszty publiczne, za koszty
платників податків, а також кошти Європейського Союзу. Музеум еміграції в Гдині. Це музей еміграції у Гдині. Музеум Шльонський в Катовіцах. Музей Шльонський в Катовіцах. Музеум Другої війни. Музей Другої світової війни в Гданську. І ogólne, поза якби представлянням і показуванням, указуванням процесу проєктового. Поза тим поза показуванням процесу власне створення. Вдам się trochę w szczegóły techniczne, jeżeli Państwo pozwolą. Na pewno te potrzeby i wiedza będzie niezbędna do ewentualnej pracy przy nich. Я трошки про технічні подробиці, які очевидно будуть вам потрібні під час вашої праці. Mamy tu w gronie architektów. Перебуваючи в колі тут, в колі архітекторів. Dlatego możliwe, że pewne tutaj informacje, które są bardzo techniczne, a znane. Можливо, деякі інформації, які дуже технічні, але вам відомі. Може, для niektórych będą wiedzą potrzebną. Може, а для декого можуть бути необхідним знанням. Dlatego ważnym, aby w podejściu do projektowania. Тому важливим, щоб в підході до проєктування. Pomagać inwestorowi, który nie ma wiedzy. Допомагати інвестору, який не має цього знання. W konsultacjach społecznych. W konsultacjach publicznych. Czym firma moja się zajmuje. Czym zajmuje się moja firma. Jak również przygotowanie studium wykonalności. I tak samo pokazywanie procesu wykonania. A ze względu na to, że inwestycje kultury. A z ogledu na to, że inwestycje kultury. Są finansowane przez środki publiczne. Je finansowanie z publicznych kosztów. Również moja firma stara się poprzedzająco wypracować budżet. Moja firma namaga się na wypowiedzenia stworzyć budżet, wyrobić budżet. No i oczywiście w fazie ostatniej firma wykonująca i realizacja. W własnej ostatniej fazie wykonawiec, firma wykonawiec i realizacja. Gwarantująca, że cel wykonany będzie satysfakcjonujący. Jaki gwarantuje, że wszystko będzie realizowano na 100%? Przy realizacjach ekspozycji szczególnie. Realizujący osobliwo ekspozycji. Ze względu na problemy realizacji docelowych. Z ogledu na problemy właśnie robić jakichś zawieszalnych. Zdecydowałem się również założyć podmiot, firmę, która jest realizatorem tychże ekspozycji docelowo. Ja też wyrzeszę stworzyć firmę, jaka realizuje same ci ekspozycji do zawieszenia. To gwarantuje jakość. Це гарантує якість. І również гарантія, що не перекрачаємо певних бюджетів. І також гарантію того, що ми не перевищимо бюджет. Стаємо ще również таким інвестором застępczym. Також і стається таким якби запасним інвестором. Oczywiście, aby dokonać tej analizy, najważniejsze są. Щоб виконати цей аналіз, необхідні. Nie widzimisię, czyli takie pomysły, które w jakiś sposób są wymysłem. Potrzebne nie jakieś takie fantazje. Lecz przygotowanie takiego studium wykonalności. Ale przygotowanie takiego wyuczenia wykonalności. Zdefiniowanie celów, co jest bardzo istotne. Wyznaczenia celów, co duże sutiewo. Analizy popytu. Analizy Popytu, przepustowości. Popytu. Analizy kosztów. Analiz groszy, kosztów. I analizy ryzyka. I analizy ryzyka. Tak więc to jest takie no, bardzo istotne, żeby podejście do tego typu instytucji było naprawdę logiczne. To duże ważne, żeby podchód do tego był naprawdę logiczny. Zdarza się oczywiście tak, że idziemy na hura. Bywa tak, że idziemy na hura. Nie mając budżetu robimy projekt. Nie mając budżetu, все одно robimy projekt. I czekamy, co się stanie. I czekamy, co się tam dalej wydarzy. Dlatego takie instytucje, szczególnie o tematyce martologicznej, historycznej, edukacyjnej. Takie instytucje z temami historycznymi i oświetnymi. Świadomie przygotowane. Świadomie je tego i gotowi do tego. Spełniają swoje oczekiwanie przez następne kilkadziesiąt lat. Що їхні очікування будуть реалізовані впродовж наступних кількох десятків років. Потім приклад музеум копальні Юлія з ревіталізованого об'єкту на цель культуральне. Приклад про музею копальні Юлія в Албжиху.
Где ревитализации. Проект ревитализации цієї старої купальні. Где бурмістр, як і również мешканці. Де бургомістр, а також мешканці міста. Widząc upadłą kopalnię. Бачачи цей стан занепаду. A wiemy dokładnie, że ta kopalnia, jeżeli powiem w latach 80-tych, do latach 80-tych, ona funkcjonowała jako kopalnia, była źródłem kultury, energii również... Ця kopalnia w 80-tych rokach była źródłem kultury i energii tego miasteczka. Tak więc widząc taką tkankę niestety zdegradowaną... I baczycie taką zdegradowaną kartynkę... Мешканці вимішляли, а що би з тим місцем зробити? Мешканці видумали, що би такого з цим місцем зробити. Oczywiście, jeżeli to by była prywatna inwestycja. Очевидно, якщо б це була інвестиція приватна. Wszystko jest możliwe, finansowanie, wykonanie, tylko pytanie, czy cel spełniony będzie gwarantował sukces. Чи все може бути виконане, збудоване, але чи це буде гарантований успіх? Фірма моя подала się zadania. Ми підняли це завдання, взяли на себе це завдання. Тура створила логічний план логічного створення чогось, що буде мати рацію биту. І ми, власне, створили логічний план створення чогось, що буде мати сенс. Привернення того місця. Привернення. А повернення цього місця. Привернення того місця. В центр едукаційно-історичний. В центр освітньо-історичний. Również архітектонічних копальні різних в Польщі. А також архітектурних різних копалень в Польщі. Але додатково, окрім цього, створення центру, яке має вимір едукації, вимірі науковим і również... Створення центру теж в контексті освітньому, науковий. Центром культури, центр культури, штуки сучасної, сучасного мистецтва, організування фестивалів, організації фестивалів. То значить, що привертаємо то місце таким, значить, яким було? Що ми повертаємо це місце таким, яким воно було, повертаємо. Запрошуємо мешканців. Ми запрошуємо мешканців. Mistrzów warsztatu różnych rzemiosł. Майстрів, які ведуть різні тренінги з різних ремесел. До едукування для того, щоб вони навчали молодих людей загинених заводів. І щоб вони навчали втрачених професій. Але попередньо зроблені зostały badania społeczne, аналізи, розмови. Перед тим були суспільні опитування і проводився аналіз. Dlatego temat trwał prawie 4 lata. Тому що ця праця тривала майже 4 роки. To są punkty z nazwami obiektów, które były służące jako kopalnia. Це, власне, пункти, які з назвами об'єктів в той час, коли це функціонувало як копальня. Аналіз тих об'єктів і функцій історичних. Аналіз їх цих об'єктів, їх історичних функцій. І знаходження відповідних środków. І знайдення відповідних засобів. Аби кожне місце було тим, чим було, але в іншому вимірі старожитності. Кожне місце було тим, чим воно було, але в іншому, так би, вимірі. Об'єкти зostały зревіталізовані. Об'єкт ревіталізований. Додані зostały нові якості архітектонічні, узупевнюючи тканку історичну. Були додані певні об'єкти архітектурні, які якби доповнювали. Як шчególnie по лівій стороні вийшло головне до копальні, яке символізує вийшло горників. Власне, з лівої сторони вхід до копальні, до шахти, який символізує вхід шахтарів. Проєкт не скончений, є скончений в мірі архітектонічному. Не завершений, поки що завершений тільки в проєкті архітектурному. Przygotujemy już się do realizacji wnętrza tych obiektów w celach ekspozycyjno-edukacyjnych. Готуємо się do realizacji власне інтер'єрів з метою освітньо-експозиційною. To jest wejście główne. Це головний вхід. І są to już docelowe projekty ekspozycji. І це вже завершені проєкти експозиції. Указуючи технологічний аспект копальні, який показує технічний бік копальні, як również указуючи технології новочасні і прийшлощові, і який показує теж технології сучасні і теж технології майбутнього. Як, наприклад, буде показана частина, яка буде указувала, як то буде в 2000-му
20, czyli za 60 lat, przepraszam. A i tam ja w przyszłości. Tam pokazano майбутнє, pokazano jak буде це виглядати через 60 років. Będą tu również centra edukacyjne, nowe technologie. Tam będą też oświetni centry, centry nowych technologii. Teraz to centrum żyje, ale jeszcze uzupełniane poprzez te elementy edukacyjne. I цей центр вже живе, але все ще доповнюється всякими освітніми елементами. Temat podobny, który przeszedł badania społeczne, analizy, w jakim celu stare młyny Rotera w Bydgoszczy mają służyć. I ще проект, який пройшов вже так якби публічні обговорення, старі млин Ротера в Бидгощі. A ze względu na to, że to jest centrum miasta. A ze względu na to, że to jest centrum miasta. Zostały również przedstawione przez mieszkańców różne potrzeby. I też mieszkańcy przedstawili swoje różnomanitne potrzeby. Każdy by chciał coś od siebie. Każdy by chciał coś dodać od siebie. Ale niestety nie służy to celom osobistym, rabiecz mieszkańcom. Dlatego zostały wypracowane badania, które... I tomu były prowadzone doświadczenia, jakie... Które wskazały, że які ważnym atutem Bydgoszczy, які показали, що важливою перевагою міста Бідгощ, є університет медичний. Є медичний університет. Так więc stworzenie centrum wieści o człowieku było тому створення центру знань про людину. Co za tym idzie, uzupełniające przestrzenie teatralne, muzealne, edukacyjne. Теж будуть простори театральні, музейні. Stworzony został mini amfiteatr zewnętrzny, który stał się platformą parkową. Tworzyli też amfiteatr zewnętrzny, który stał parkową zoną. Ze względu na zaostrzenia konserwatorskie. Z względu na zmniejszenie finansowania właśnie... Młyny Rotera zostały utrzymane i zrewitalizowane. Kosztów mlyny. Ці млини, їх багато були ревіталізовані і реконструйовані. В об'єкті новим, як той бодець новочесності, містив місце театру. І та, тут, в цьому, власне, що ви бачите, там буде теж приміщення театру. Чотири роки тому зреалізована została інвестиція в Janowie Lubelskim в парку Залеву. W Janowie Lubelskim park zalewowy. W 4 roki temu w Janowie Lubelskim zrealizowany był park rekreacyjny. W Janowie Lubelskim bardzo źle się działo, ekonomicznie również bytowo. W tej miejscowości było dużo pogano i ekonomiczno i pobytowo. Ze względu, że Janów słynie z bogatej natury, przyrody. Z względu na to, że on jest wiadomy багатою природою. Stworzone zostało miejsce edukacyjne, również rekreacyjne. І створено було місце освітнє, а також рекреаційне. Pomysł polegał na tym, aby wtopić tą tkankę natury, obiekty, które przynależą. Задум був в тому, щоб потопити в ці природні обставини об'єкти. Так więc użyte zostały materiały odzyskowe. Були використані матеріали перероблені. По 4 роках після 4 років Janów Lubelski zyskał wiele nagród. Janów Lubelski otrzymał багато також нагород. Również na początku przeszedł kwalifikacje, czy taki projekt można zrealizować poprzez wnioski, które przyszły z różnych miejsc. Kwalifikacji. Ogólnie każdy projekt, który będzie realizowany, jest realizowany, przechodzi взагалі кожен проект, який має бути реалізований, акцептацію дофінансування. Він проходить такий процес акцептації і фінансування. Ten projekt udało się zrealizować i jest jednym z wielu nielicznych przykładów. Цей проект вдалося зреалізувати, це один з небагатьох прикладів сучасних інноваційних проєктів, так. Проєктів. Ostatni projekt, który został wygrany również w konkursie międzynarodowym, to jest Muzeum Polskiej Balki Bolka i Lolka w Bielsku Białym. Ostatni projekt, jaki udało się wygrać, konkurs, to projekt polskiej kaski pro Bolka i Lolka. Podobnie gdzie? Bielsku Białej. A w mieście Bielsko Biała. Również to jest przykład, kiedy to też miasto, przykład, kiedy miasto, które ma bardzo duże dokonania w animacji filmów, jakie własne mają wielkie dosiągnięcia w
створені мультфільмів для дітей. Не мало центру едукаційного, але вони не мали освітнього центру, власне. Pomysł, który został zainicjowany, stworzenie takiego centrum. Projekt, jaki był zrealizowany, to stworzenie tego centrum. A nie był to łatwy projekt, gdyż... I to był nieprosty projekt. Filmy produkowano w tym starym budynku po lewej stronie, historycznym. Filmy stworzyły się w tym starym budynku, historycznym budynku z lewej strony. A potrzeby centrum były bardzo duże. A potrzeby tego centrum były duże wielkie. Tak więc zderzone zostały dwa obiekty, stare z nowym. Tak od styknęły się dwa obiekty, stary i nowy. Również stworzony został park rekreacyjno-edukacyjny, który tak przyciąga i tworzy miejsca koncertowo-rekreacyjno-edukacyjne. Stworzony park oświetnio-rekreacyjny park, jaki tworzy prostor koncertno i oświetnio też. Projekt został przygotowany na poziomie architektonicznym, również ekspozycyjnym, jako pełny pakiet. Przygotowany w pełnym pakiecie, jak architekturny projekt. Jesteśmy w fazie projektów wykonawczych, gotowi do realizacji. Procesie wykonania projektów dla budownictwa i zawieszenia projektu. Teraz powiem o tym szczególnym projekcie. Jeszcze rozpowiem o tej osobliwej projekt. I projekty, które mają tematykę martyrologiczną, edukacyjną. I ci projekty, jakie mają tematykę historyczną i merytoryczną, które przechodzą w fazy projektowania i realizacji. Jaki na razie w procesie projektowania i realizacji? 9 lat temu. 9 roków temu. Zaproszono mnie do tego kamieniołomu. Mnie zaprosili w tę kamieniołomnię. Przynależącego do byłego obozu zagłady w Rogoźnicy koło Wałbrzycha. Jaki właśnie był koleśnym miejscem konstaboru? W tym miejscu właśnie zamordowano ponad 40 tysięcy ludzi w czasie II wojny światowej, różnej narodowości. W tym miejscu podczas II światowej wojny było wbyto więcej niż 200 tysięcy ludzi, różnych nacjonalności. W celach upamiętnienia. Dla uwiekowiczenia pamięci. Stworzyliśmy miejsce, które będzie nie tylko upamiętniało te momenty tragedii. My stworzyliśmy miejsce, jakie nie tylko nagadowało te momenty tragedii. A również poprawić infrastrukturę dojazdu również. Ale też wyprawić sytuację infrastruktury, dojazdu. Przepraszam. To są Tak więc głównym celem było zachowanie historycznego kamieniołomu. Główną metodą było zbereżenie własnej historycznej kamieniołomni. I wygrodzenie świadomie. I świadomo wygrodzenia. Części powojennej. Czy powojennej części. Aby stworzyć. Żeby stworzyć. Upamiętnienie w wymiarze emocjonalnym. Щоб створити це увіковічнення в ступені емоційному. Відділив частину історичну від повоєнної. Я відділив історичну частину від післявоєнної частини. Створена стала стіна високості понад 30 метрів і довгості понад 120 метрів. Створена стіна висотою 30 метрів і довжиною більш ніж 100 метрів. І сходи понад 100-метрової довгості. І сходи, які мають більш ніж 100 метрів довжиною. Які символізують входження єнців до каменоломні. Які символізують вхід в'язнів до каменоломні. Травма, яку маємо і відчуваємо, травма, яку ми маємо і відчуваємо, коли заходимо до середини. В якійсь вимірі покривається з травмою в'язнів. Якоюсь мірою перетинається з травмою в'язнів. Переходячи щелину і ту стіну. Переходячи через цю щілину, крізь стіну. В місці, яке було казнью. Ми знаходимося на місці, яке було місцем страти. Наступний проєкт, який є власне в фазі вже реалізації внутрі, є музеєм пацифікації всі польській в Ніхньові. Власне, наступний проєкт, який в процесі реалізації, це в мавзолеї польських сіл, знищених польських сіл і в Міхньові це є. Міхньов став місцем, символізуючим пацифікацію всі польських, понад 100 всі польських в Міхньові. Це місце пам'яті про знищення, зачистку, так мовити, понад більш ніж 100 сотні знищених польських сіл. Крижи, які зостали
zainstalowane w tym miejscu. Chrysty, jakie postawione w tym miejscu. Upamiętniały. Nagadują i symbolizują pamięć. A raczej odstraszał, odpychały w celach takich poznawczo-edukacyjnych. Skoriejsze lekali i odpychali z metodą właśnie poznania i znania. Zadanie postawione zaprojektowania miejsca edukacji, centrum, jak również pamięci. Zadanie postawione stworzenia tego centrum pamięci. Było niezmiernie trudnym zadaniem. To było straszenno ciężkim zadaniem. Stworzone zostały pewne struktury architektoniczne. Były stworzone pewne architekturne struktury. Wtopione w tkankę wiejską. Jakie wtopleni w cały landschaft sielski. Które z zewnątrz w ciągu dnia, jak i nocy. Jakie z zewnątrz, jak w podłoż dnia i nocy. Mówią wiele o tej tragedii. Bardzo mówią o tej tragedii. Pomysł na stworzenie kręgosłupa historii. Це, власне, задум створення хребта історії, który od wejścia głównego zostanie po stanie degradacji. Який від головного входу буде поступово введений до стану деградації. Wnętrza wypełnione zostaną ekspozycją w wymiarze również symbolicznym ze spalonego drewna i kamienia. W середині, тобто інтер'єр буде виконаний, експозиція буде виконана зі паленого дерева каміння, і каміння. В елевації цього будинку можемо відчитати символічні крижі, які були власне інспірацією до створення того, що панство бачать. Власне, можна буде побачити ці символічні хрести, які були відправною точкою, інспірацією для створення цього центру. Цей проєкт, видає мені, вже patrząc на цілі і фінанси, можемо будемо оглядати, напевно, до 2 років. Цей проєкт, з огляду на процес реалізації, впродовж 2 років мав би бути завершений. Старий будинок Академії Польської Вудки. Старий будинок, власне, Академії Польської Горілки. В тим місці вже фіналізуємо місця реставрації, барів. В цьому місці вже закінчуємо роботи над ресторанами і барами. Як частину музейну. І теж цю частину музейну закінчуємо. Ze względu na to, że jestem fanem starych rzeczy. Z ogledu na to, że jestem fanatom starych rzeczy. Wprowadzam tutaj bardzo ciekawe rozwiązania industrialne. Ja wprowadzę dużo ciekawe wyrzeszenia. Zderzając nowoczesne ze starym. Stykając współczesne z starym. To jest właśnie, to są zdjęcia z tygodnia, gdzie, jak Państwo widzą, proces realizacji jest naprawdę w finalizującym etapie. Te fotografie zrobione tydzień temu, na jakich wybaczcie, że proces zawieszuje się. Stara synagoga, mały projekt w małym miejscowości Chmielnik. Maleńki projekt w maleńkiej miejscowości Chmielnik. Synagoga zniszczona, zdegradowana w czasie wojny. Zniszczona synagoga podczas wojny. Która służyła oczywiście jako bożnica dla społeczeństwa żydowskiego. Jakie bezpieczne było święcenne miejscem dla jeurejskiej gromady. I ze względu na to, że w Chmielniku żyło ponad 60% Żydów. I z ogledu na to, że w tym Chmielniku żyło blisko 60% Jewrejów. Miejscowy burmistrz, jak również władza. Miejscowi władzy i burmistrz, burmistrz. Zainicjowały stworzenie centrum edukacyjno-kulturalne o społeczeństwie żydowskim, jak również polskim. Inicjowali stworzenie oświetnio-kulturny centrum właśnie pro jewrejów polskich. Corocznie odbywają się tam festiwale kultury żydowskiej. Co roku tam odbywały się festiwale. Niestety konserwator główny. Na żal, główny architektur. W czasie mojej pracy już takiej konceptualnej. Podczas mojej roboty konceptualnej roboty. Kategorycznie zażądał odwzorowania, odtworzenia synagogi z elementami wyposażenie jak Bima czy Enachakodesz. Kategorycznie wymagał odtworzenia elementów dekoru z tych czasów. Ze względu na to, że nie zgadzałem się z tą inicjatywą. Z ogledu na to, że ja nie pogodziłem się z tą inicjatywą. Gdyż synagoga odtworzona w atrybuty nie będzie służyła Żydom, gdyż tych Żydów nie ma. A oskiki ta odkryta, odrestaurowana synagoga nie będzie służyć dla religijnych potrzeb Jewrejów. Zainicjowałem zachowanie struktury synagogi w takim
Я ініціював збереження структури синагоги. В такій кондиції, яка застала затримана в часі. В такому стані, в якому вона зупинилася в часі. І здержання в тій синагозі нових битів, нової якості. І стик в цій синагозі, в цьому приміщенні нового побуту і нової якості. Так więc wprowadzenie do synagogi niezależnego bytu, domu światła i życia. Wprowadzenie do synagogi. Domu światła i życia. Budynku światła i życia. Życia i na zewnątrz obiektu tematyce Holokaustu. A na zewnątrz obiekt na temę Holokaustu. Stworzyłem miejsce duchowe. Ja stworzyłem duchowne miejsce. Po lewej stronie odtworzenie bimy, która była ważnym elementem duchowości. Z lewej strony odtworzenie bimy. Skonstruowana z czystego szkła w skali 1 do 1. To właśnie obiekt religijny, jaki stworzony z szkła, skla. I obiekt, który okala tą bimę. I obiekt, jaki okala. Okala, czyli jest, zamyka. Jaki zakończuje jest obiektem, który służy również do mini koncertów na jego dachu. I to jest obiekt, jaki może być miejscem dla mini koncertów na dachu. Wszystkie otwory w suficie tego obiektu. Wszystkie otwory w steli tego obiektu. Specjalnie przygotowane i wytworzone w celach edukacyjnych, architektonicznych. Stworzone specjalnie z metą oświetlną, architektonną. Bima ta podświetlona światłem LED-owym. Підсвітка цієї бими, піме LED світлом. Promieniuje przez te otwory, wydobywa niesamowite efekty świetlne. Воно якби проходить через ці отвори і створює несамовиті світлові ефекти. Przejście między nowym obiektem a starą ścianą synagogi. Prochid między nowym obiektem i starą ścianą synagogi. Jest drogą edukacyjną uliczek miasta Chmielnika. Jest obiektem oświetnym pro uliczki miasta Chmielnik. Stała się rzecz niesamowita, kiedy przy otwarciu. Najmowierna rzecz odbyła się podczas odkrycia. Rodziny i osoby, które miały coś wspólnego z tym miejscem. Rodziny i ludzie, jakie mają coś wspólne z tym widząc miejscem. Widząc szklaną synagogę. Baczać szklaną synagogę. Oni miały. One zanimili, oni mieli. Co stworzyło niesamowity poziom, jaki był zamierzony. Co stworzyło niesamowity poziom, jaki właśnie na jaki i oczekiwali. Następny projekt, który jest też bardzo istotny i bardzo ważny. Następny projekt, który też duży, suciewy i duży ważliwy. Jest opowiadanie o Polakach ratujących życie ludzkie. Rozpowiedź pro Polaków, jakie ratowali ludzkie życie. Życie Żydów w czasie życia Jewrejów podczas II światowej wojny. Rodzina Ulmów w ilości 9 osób. Rodzina Ulmów, ich było 9 osób. За укривання Жидів. За те, що вони переховували євреїв. Зостали через німців замордовані. Були вбиті німцями. Так є ініціатива створення музеум-центрум о тій родині, як інших. Є ініціатива створення музею і центру про цю родину, Ульму. Як і również інших людей, які рятували людське життя. Також інших людей, які рятували людське життя. Концепція виграна również в конкурсі. Концепція, яка виграла конкурс. Jest stworzenie obiektu niedużego, 500 metrów kwadratowych. Stworzenie niewielkiego obiektu, 500 kwadratnych metrów. Który inspirowany architekturą domu Ulmów. Jaki właśnie inspirowany architekturą budynku tej rodziny Ulmiu. Zmienia swoje oblicze w tylnej części w graniostosłup. Pretworzy swój obraz w zadniej części. Graniostosłup. Szpic. Z takim spisem, który wcina się w ziemię. Jaki wtykaje się w ziemię. To, co widzimy z przodu, to jest właśnie charakterystyka domu wiejskiego Ulmów. Też, co my baczymy z przodu, to właśnie podobność do sielskiego domu rodziny Ulmiu, który kryje w sobie serce życia tej rodziny, jaki chowaje w sobie serce życia tej rodziny i również narrację
на темат не тільки родини Умов, але й інших людей, які рятували життя. І теж нарація на тему не тільки родини Ульмів, а також інших людей, які рятували людське життя. На прийшті і на плацу перед вийштем до цього музею. На проході і на площі перед входом до цього музею. Знайдує ще понад 300 табличок. Понад 300 табличок з прізвищами вбитих і замордованих євреїв. To jest właśnie relacja tego budynku do wioski. To właśnie jak rozstoszowany jest budynek w Siskomu. Budynek został pokryty materiałem kortenu rdzewiejącym. Metal, który rdzewieje. Він покрити матеріалом, то металом, який кортен. Який ржавіє, власне. Oczywiście struktura tej elewacji zmienia się w czasie w kolor brunatny i czarny. Oczywiście w procesie z płynem czasu struktura i kolor będzie zmieniać się. Tabliczki umocowane, zamocowane na ścianie symbolizującej przekrój ziemi. Tabliczki, jakie przylaszczowane na ścianie symbolizują переділ землі. Не є історією замкнутою. Вони не є закритою історією. З огляду на те, що бадання, які будуть проведені, будуть узупевняли власне те бракуюче назвиска. З огляду на те, що дослідження, які все ще продовжуються, будуть доповнюватися іншими іменами, новими іменами. Внутрішнє, яке співдіяло і співпрацює з зовнішнім. Внутрішні, чи експозиції, як інтер'єр, який співпрацює ззовні. Zawsze podchodzę do projektów w realizacjach architektury i wnętrza jako jeden na całość. Właśnie podchodzę do realizacji tych projektów jedności interieru i eksterieru. Powiązanie materiałów i również symboliki. Powiązanie materiały, symbolika. I filozofii ukrytej właśnie. I filozofii, jaka chowaje się w tym projekcie. Tak więc to jest dom życia, który jest to budynek życia. Świecącym prostopadłościanem wykonanym ze szkła. Jaki jest ściną, jaka świeci się, jaka wykonana ze szkła. Na zewnątrz znajduje się bardzo syntetyczna, prosta ekspozycja upamiętniająca mówiąca o ludziach, którzy ratowali ludzkie życie. To duże prosta ekspozycja, jaka rozpowiadaje pro ludzi, jakie ratowali ludzkie życie. Tak widzimy ten końcówka rozświetlona. I baczymy o tej zawieszenia w końcu tunelu, jakby proswitlenia. Powiązana jest z zewnętrzną architekturą, która ona powiązana jest z zewnętrzną architekturą, która znaczy tak wiele. Jaka duże bardzo znaczy. Również znajdują się tam eksponaty tam historyczne z rodziny Ulmów. Tam także jest eksponaty statyczne z rodziny, właśnie przedmioty rodziny Ulmiu. Projekt, który jest bardzo ważny w naszej karierze, to jest właśnie ekspozycja stała Muzeum Historii Żydów Polskich. Projekt, jaki jest bardzo ważny w naszej krainie, to postojna ekspozycja Muzeum Historii Jewryjskiej. Budynek, który Państwo widzą, został zaprojektowany przez fińskiego architekta Malamaki. Cej projekt był za projekt stworzony w budynku kitajskim architektorem Malamaki. My, fiński, tak. Fiński, tak. Przepraszam, nie kitajski, a fiński, wybaczcie. Moja firma została zaproszona do uzupełnienia tego budynku w ekspozycję stałą. Moja firma była zaproszona do tego, żeby zakończyć ekspozycję, wykonanie pustyjnej ekspozycji. Jak również zrealizowanie jej. I także wykonanie tej ekspozycji. Jest to powierzchnia prawie 4000 metrów kwadratowych. To prostor prawie 4000 kwadratnych metrów. Która została przygotowana chyba takiej ocenie już profesjonalistów na najwyższym poziomie światowym. Jaka była wykonana i zadumana za ocenkami specjalistów na najwyższym światowym poziomie. Detale, które wypracowaliśmy, a szczególnie ja, który zważa na detale. Detale, jakie my stworzyli i wykonali. Jest to, co mówiłem, trzymanie pewnej jakości od początku do końca. To podtrzymywanie wysokiego poziomu od początku i do końca. Każda przestrzeń 4000 metrów. Każda prostor 4000 metrów kwadratowych. Ukazuje różnorodność epoki pokazuje historii, tysiące lat. Różnomanitność epoki, historii tysięcy roków. Przy tym projekcie pracowało ponad 100 kuratorów, historyków z całego świata. Nad realizacją tego projektu pracowało blisko 100 kuratorów i historyków z całego świata. Same przygotowanie kontentu do tej ekspozycji trwało prawie 15 lat. Same
підготування контенту для цієї експозиції і збір тривав понад 15 років. До 4 лет вибудування архітектури музеум. Близько 4 років побудова архітектури, вибудова архітектури музею. І 3 лета виконання і реалізація експозиції. І 3 роки виконання і реалізація експозиції. To są te przestrzenie. Zapraszam Państwa serdecznie, kiedy będziecie w Warszawie, aby tę ekspozycję zobaczyć. To właśnie ta ekspozycja, ten prostor i bardzo was serdecznie was zapraszam, kiedy będziecie w Warszawie odwiedzić ten muzej. Teraz może powiem, zapomniałem, przepraszam, muszę zmienić slajd. Zaraz coś chcę rozpowiedzieć, ale muszę pomieniać slajd. Dałem mniejszą prezentację. Może powiem troszkę o takich bardziej przyziemnych, bardzo istotnych etapach produkcji i wykonywania wystawy. Troszkę rozpowiem pro takie przyziemlenie elementy, jakie istnieją przy podgotowce. Nie będę Państwa zanudzał, bo nie wiem, czy Państwo chcą tego słuchać, gdyż wczoraj w Kijowie omawiałem to, a jest to kluczowe, żeby ja nie wiedzieć, na jakich poziomach takie wystawy są produkowane. No detale, chcę rozpowiedzieć, na jakich rівнях ці виставки проєктуються. Nie jest to projekt, który jest w wymiarze standardów komercyjnych projektowych. Це не є проект на рівні стандартів комерційних. Dlatego 10% budżetu. Тому 10% to jest właśnie budżetu, це budżet projektowy takiej ekspozycji, 10%. Projektny budżet takiej ekspozycji 10%. Zazwyczaj projekty komercyjne są w przedziale 4, 5, 3, 6%. Jeżeli oczywiście Państwo potwierdzają, jakie są tutaj komercyjne projekty, to 4-6%. Trzeba myśleć również, mając cały budżet, o wszystkich elementach. Mając cały budżet, trzeba pamiętać o wszystkich elementach, które są początkiem kreowania tej ekspozycji. Jaki jest początkiem stworzenia takiej ekspozycji? Harmonogram, który Państwo widzą. Rozkład, tak jakby. To jest harmonogram, który pokazuje zawikłania i skomplikowaność realizacji takich ekspozycji, takich muzeów. To jest rozkład, jaki pokazuje składność stworzenia takich ekspozycji i takich muzeów. Zdarza się, i to bardzo często, że podejmują działania przygotowania budynku muzealnego. Dużo często staje się tak, że w procesie przygotowania budynku, muzejnego budynku. Nie myśląc kategoriami infrastruktury ekspozycji. Nie myśląc kategoriami infrastruktury ekspozycji. Nie mówiąc jeszcze o przygotowaniu merytorycznym, które jest kluczowe do stworzenia tej infrastruktury. Nie mówiąc o tej zmistownej składowej, jakie jest centrum tej ekspozycji. Dlatego budynek, muzeum przygotowywane. Tomu przygotowywany budynek muzeum. Jest nie pierwszym etapem. Pierwszym etapem jest przygotowanie merytoryczne. To nie pierwszy etap. Pierwszy etap to jest zmistowna przygotowka. Przygotowanie kontentu, jakich zawartości, jakie będą się kryły w ekspozycji. Przygotowanie kontentu, napełnienia, jakie będą w tej ekspozycji. Czasami zdarza się wybudowany budynek przygotowanej do ekspozycji i dochodzi do sytuacji, że wyburzamy, zmieniamy, co zmienia w ogóle koszty budżetowe całego. Czasami zdaje się, przychodzi się w budynek już zawieszony i dowodzi się rujnować deszczu, to muszę nie nadaje się do ekspozycji. Przed każdym projektem moja firma przygotuje dokładny plan harmonogramowy i budżetowy, aby uniknąć takich właśnie błędów. Przed każdym projektem gotuje się rozkład właśnie i budżetny, i realizacji, jaki sproszczuje robotę. Również stało się tak, że jesteśmy inwestorami zastępczymi, które kontrolują budżet realizacji takich inwestycji. My też staje się takie, że my też musimy kontrolować realizację tych inwestycji. A ze względu na to złożoność takich elementów, jak multimedialna strona, kontentu. Z względu na składność tych elementów i składają się elementy multimedijne, kontentu. Akustyki, inżynierii. Także akustyki, także inżynierii. Mamy do czynienia z setką różnych podwykonawców i fachowców. Mamy sprawę z sotniami różnych podrядników i fachowców. Dlatego taki harmonogram szczegółowy, niestety. Taki detalny rozkład, na żal. W
takim detalu jest kluczowy. Jest kluczowym. Oczywiście zawsze, jeżeli nie realizujemy takiej ekspozycji, pełnimy pełny nadzór autorski nad jakością wystawy. Jeśli my sami nie realizujemy taką ekspozycję, to my prowadzimy nagląd za realizację. Taki projekt, który widzieli Państwo, przechodzi fazy projektu wstępnego założeniowego. Taki projekt przechodzi fazę projektu wstępnego. Koncepcyjnego, plastycznego, architektonicznego. Koncepcji, a także projektu plastycznego i architekturnego. No i opracowanie scenariusza, która trwa naprawdę bardzo długo. I robota nad scenarium, jaki trwa dużo długo. Jak również projekt wykonawczy, który będzie służył do realizacji tejże zadań. I także projekt wykonania tej ekspozycji. I oczywiście po projekcie koncepcyjnym stworzenie pełnego, pełnej oceny budżetowej, harmonogramowej. Stworzenie celi, opracowanie celi. I oczywiście ze względu na różnorodność tematyczną wystaw ekspozycji muzealnych. Z względu na różnorodność wystawok i ekspozycji. Zatrudniam wielu nietypowych fachowców w różnych dziedzinach. Zapraszam do współpracy dużo bardzo różnych, nietypowych specjalistów z różnych specjalności. Którzy pomagają w opracowaniu koncepcji scenariusza od strony merytorycznej i naukowej. Jaki dopomagają w stworzeniu koncepcji scenariusza z części naukowych. Oczywiście scenariusz, którym mowa, to jest... Scenariusz, pro jaki idę mowa, to... Opiera się na opracowaniu merytorycznym, czyli zawartości. Spiera się na opracowania własne zmistowne, z mistu. Oraz ocenie tego kontentu w celach i także przełożenia na język architektury i scenografii. Ocenki tego kontentu z oglądu na perechid w architekturne formy. To jest moja pracownia, industrialna. Majsternia, taka industrialna trochę. Oczywiście temat projektu i scenograficznego, koncepcyjnego i architektonicznego. Oczywidno stworzenia koncepcji, scenariu i architekturnego projektu. Przechodzi fazy szczegółowości. Przechodzić fazy utocznienia. Aby wypracować to w koncepcji zawartości scenariusza w sposób bardzo szczegółowy. Żeby... Дуже детально виробити сценарій і концепцію. Dlatego funkcjonalność każdej wystaw. Тому функціональність кожної виставки. Специфікація експонатів. Специфікація експонатів. План użytkowy. План використання. Definiuje również infrastruktura, która jest. Це визначає теж інфраструктура. Przygotowana w celach właśnie funkcjonalności. Яку готують, інфраструктуру, яку готують для діяльності. W przypadku Muzeum Historii Żydów Polskich. W wypadku z Muzeum Historii i Polskich Jewrejów. Aby nie popełnić błędu, stworzony został wirtualny obraz 3D. Nie zrobili pomyłek, my stworzyli wirtualny obraz, kartynu 3D. Przejścia przez ekspozycję. Przechodu przez ekspozycję. Która to prezentacja przedstawiona została fundatorom. I ta właśnie prezentacja była przedstawiona fundatorom, to tym, kto płaci grosze. W celu upewnienia ich, dla tego, żeby przekonać ich, potwierdzić im, że projekt będzie na najwyższym poziomie. Że projekt będzie na najwyższym poziomie. Oczywiście nie będę mówił tu o projektach koncepcyjnych, które są już szczegółowością na tyle złożoną. Nie będę rozpowiadać tu o konceptualnych projektach, jakie dużo detalnie. Aby przejść do projektu wykonawczego, który niestety służy po to, żeby przystąpić do przetargu realizacji wystawy. I właśnie, żeby przejść do projektu wykonania, jaki jest... Realizacji wystawy. Jaki gotuje się dla realizacji tej wystawki. Zdarza się tak, że skomplikowaność tej realizacji wystawy jest tak duża. Wystawy. Że składność wystawy nastąpi jest wielka. Że wykonujemy wystawki. Prototypy. Що ми виконуємо прототипи, ми створюємо прототипи. Експериментуємо з матеріалами. Експериментуємо з різними матеріалами. Аби доцільовий продукт був властивий. Щоб кінцевий продукт був відповідним. To jest przykład właśnie opracowania graficznego wnętrza pewnych już części ekspozycyjnych. Це приклад власне виконання інтер'єру певних експозиційних об'єктів.
Gdzie przykład zróżnicowania tekstów informacji, przykład różnicy між текстами інформаційними, jest bardzo istotna w celach funkcji, є дуже суттєва czytelności, з метою читабельності. I jak na przykład również przygotowanie warstw edukacyjnych, jak w wymiarze warstw, jak przygotowania słojów oświetnych, różnych rzędów oświetnych, jak na przykład warstwy pierwszej w górnej części, jak na przykład słoj warstwa pierwsza, pierwszy rzędy, pierwszy słoj, warstwy drugie i trzecie szczegółowsze, drugi słoj i trzeci słoj, i detalizacja. Oczywiście projekt wykonawczy plastyczno-architektoniczny obejmuje również bardzo złożoną cechę przygotowania projektu. Projekt wykonania wykonawczego, plastyczno-architektonicznego. Plastyczno-architekturno. I proszę Państwa, na przykład przygotowanie takiego projektu wykonawczego to jest złożona część multimedialna. Na przykład przygotowanie takiego wykonawczego projektu to частина też multimedijna. Firma moja również posiłkuje się specjalistami z różnych części Europy. Moja firma też korzystuje się posługami specjalistów z różnych części Europy. Aby nie zostać w tyle, aby nie upinać się zzadu pod względem nowych technologii. Z ogledu nowych technologii. No i oczywiście Państwo widzą, jak kicel został postawiony. Otwarcie wystawy. От ви бачите, як все було завершено і відкривається виставка. Wystawa funkcjonuje 3 lata. Виставка функціонує 3 роки. I pokażę Państwu film, który dokumentuje to, co mówiłem, czyli świadectwo ciężkiej pracy i realizacji tak skomplikowanej części ekspozycji. Pokażę вам фільм, який демонструє процес створення і реалізації такого складної експозиції. Мам, то можливо, не може? Може підключити? Чи можна включити якось, щоб на чи можна включити на динамік? Zapytanie od wylecającego było jednoznaczne. Projekt jest niełatwy. Nie dość tego, nie mamy jeszcze pełnych funduszy na jego zrealizowanie. Po trzecie, kluczowe, mamy bardzo mało czasu. Mamy niespełna 3 lata na zrealizowanie tak trudnego zadania. Ze względu na doświadczenia moje, a także zespołu Nizio Design International, związane z wykonywaniem ekspozycji muzealnych, podjąłem się tego zadania. Prace nad projektem i realizacją wystawy stałej Muzeum Historii Ludów Polskich trwały od 2011 do 2014 roku. W zespole projektowym Nizio Design International pracowało około 40 projektantów, architektów, historyków, grafików. Nad realizacją tejże ekspozycji pracowało około 100 podwykonawców. Ekspozycja stała Muzeum Historii Żydów Polskich zaprojektowana została na powierzchni 4000 m2. Mamy tu do czynienia z powierzchnią 7000 m2 ścian. Użyliśmy 1500 sztuk elementów oświetlenia ekspozycyjnego typu LED-y, 150 sztuk gablot ekspozycyjnych, ponad 240 sztuk stanowisk multimedialnych, w tym 74 interaktywne. Okazało się, że to zlecenie, które miało być problemem, wcale tym problemem nie jest. Cały proces projektowo-realizacyjny to jest w zasadzie 24 godziny na dobę pracy, szczególnie mojej osoby, gdyż tą całą strukturą zarządzam jako szef firmy. Te ostatnie 2 lata w zasadzie wyjęte są z mojej historii, życia prywatnego. Thank you.
nie ma w tej chwili takiego zlecenia, w którym podmiot jako jedna firma projektuje, a zarazem wykonuje realizację. Jest to nietypowe, a z mojego punktu widzenia jest to najrozsądniejsze, najpraktyczniejsze, powodujące, że tą jakość możemy cały czas kontrolować. Cofnięte to jest, nie? A powinno być wysunięte 2 mm, żeby zabezpieczyć przed krawędziami. Wchodzę w każdy szczegół. Nie pozwalam sobie, żeby produkt wychodzący z biura realizowany miał jakiekolwiek wady. Dla mnie osobiście, jak i dla firmy Nizio Design International, było to największe wyzwanie. Ekspozycja zaprojektowana i wybudowana od podstaw jest jedną z największych realizacji w Polsce. Patrząc z perspektywy czasu, wydawało się, że ta ekspozycja z punktu widzenia harmonogramu, zakresu jest realizacją prawie niewykonalną. Natomiast będąc tutaj już po realizacji, mogę powiedzieć, że sprostaliśmy temu trudnemu zadaniu. Ekspozycja jest wykonana na najwyższym poziomie merytorycznym, jak i również technicznym. Дякую. Може, якісь, якщо є якісь питання, то запрошуємо. Хотел спросить все-таки, что вы считаете наиболее важный метод вот вашей в процессе поиска главной идеи, да, или идеи проекта? Какой метод наиболее? В общем, раскройте пару секретиков. Відомо, що темати не є конвенціональні. Зрозуміло, що ці теми є складні, непрості. Дуже трудно часами. Дуже тяжкі часом. Навіть трудними політично. Навіть політично складні. Dlatego podejście do tematu traktuję na bardzo wysokim poziomie świadomości. Тому підхід до теми я на дуже високому рівні свідомості підходжу до теми. Чи істотним є по що проєктуємо? Важливим є, для чого ми проєктуємо. Для чого? Чому, для чого? І, очевидно, підставою приготування того типу підставою підготування такого типу проєктів завартість історична, меритурична. Це, власне, зміст історичний, меритуричний. І в шчególności, jeżeli jest to możliwe, również kontekst, w jakim te miejsce. Особливо, якщо це можливо, звичайно, це контекст, в якому є це місце чи цього місця. No i również, jeżeli to jest również osiągalne, również. Якщо це можна досягнути цього. Posiłkowanie się również świadkami historii. I jakby posługowywać się świadkami tej historii.
В некоторых випадках контекст, особливо урбаністичний, як і również урбаністичний, а але також головним również целем. Він теж є контекст, є головною ціллю. Аби не був обці, аби свідомо був запроєктований. Щоб він не був чужий, був свідомо запроєктований. Часами аж втапляючи се в тканку контексту місця. Так, часами навіть втоплений цілком в тканину, власне, того місця, в якому об'єкт знаходиться. Відомо, що символіка є тут дуже трудна, як і również ризикована. Відомо, що символіка є дуже складною, але також ризикованою. Гдиж в тих проєктах дойжалость подейстя... Бо в цих проєктах це дорослість підходу до теми. Є на найвищому рівні відповідальності. Є на найвищому рівні відповідальності. За którą to realizację osobiście odpowiadamy? Za właśnie za co? Za tę realizację my osobiście odpowiadamy. Czasami projektowanie symboliki, tak jak w przypadku Gross Rosen Kamienne Piekło. Czasami projektowanie symboliki, jak na przykład w wypadku Gross Rosen tego konstaburu Kamienne Piekło. Przechodzi wiele spotkań, debat, konsultacji. Prochodzi dużo bardzo zustrzeć i debat, konsultacji. Аби цел ставяне був, щоб поставила на ціль, була в певні повністю дойжали відповідальна. Доросла, стигла і відповідальна. Jeżeli ze względu na zawartość merytoryczną mamy do czynienia z oryginalnymi eksponatami, якщо з огляду на зміст вистави, виставки, експозиції, ми маємо справу з оригінальними об'єктами. В випадку Музею історії Жидів Польських було їх так багато невеле. В випадку з Музею історії польських євреїв було дійсно дуже небагато. One stają się właściwie aktorem i inspiracją do stworzenia ekspozycji. Stają aktorami i toczką odprawną dla stworzenia całej ekspozycji. Aby przywrócić do życia. Aby powrócić do życia. Może tak niewiele trzeba, ale. Może nie trzeba bardzo. Wizualne przedstawienie. Ale wizualny pokaz, przedstawienie. Tła scenografii. Fonu scenografii. Ożywia ten eksponat. Оживлює цей експонат, аби віч зрозумів, щоб глядач зрозумів, о чому він мовив і о чому він мовив. Про що він говорить, цей об'єкт мовив. Так. Про що говорить цей об'єкт? Часами, якщо немає об'єктів і експонатів, часами, коли немає об'єктів і експонатів, як в випадку Gross Rosen, як у випадку Концтабору, старам się витворити певну символіку, я стараюся створити певну символіку, яка która wypełnia tą lukę. Jaka właśnie je sługuje takoją lupoją. W przypadku Muzeum Starożytnego w Warszawie. W wypadku starodawniego Muzeum Starożytnego w Warszawie. Ze względu na bardzo wartościowe eksponaty. Z ogledu na duże osobliwe eksponaty.
Stworzone zostało tło bardzo współczesne, które... Було stworzony fon dużo współczesny. Które poprzez na przykład zainstalowanie szkła na... Na przykład zawdzięki instalacji czy wstanowleniu szkła... Wytwarza poczucie przestrzeni. Stworzy wyczucia prostoru. Światła. Światło. Co jest bardzo świadomym wyborem zderzenia... Co jest dużo świadomym wyborem styczki sztuki starożytnej starodawniego mistrzostwa z nowoczesną formułą interpretacji. Czasami szkło, jak w przypadku Muzeum Pendereckiego kompozytora. Czasem szkło, jak na przykład w wypadku Muzeum Kompozytora Pendereckiego. Staje się nośnikiem... Staje nosijem. Nie tylko wizualnym. Nie tylko wizualnym. A również dźwiękowym. A także audio. Zwukowym. I to są zdarzenia, które staram się stosować, jak w przypadku... I takie styczki staram się wykorzystywać, jak w wypadku... Bimy szklanej w Chmielniku. Szklanoi, czyli religijnego obiektu Bima. Która jest centralizowana w synagodze. Jaka w synagodzie. Staje się punktem odniesienia do historii duchowości tego miejsca. Widchidną toczką do historii tego miejsca. Wszystko wiadomo. Okej. Дякувати пану Мирославу. І, напевно, важливо ще закцентуалізувати на таких тезах, надзвичайно актуальних для нас, для... Не тільки для професійних аудиторій, не тільки для музейників, архітекторів, які беруть участь в музейних проєктах, музейних дизайнерів, а взагалі для суспільства в цілому, нас як суспільство, яке має формувати запит на якісні музеї, що музей – це комплекс. Музей – це не просто предмети в вітринах, які ніяк не пов'язані там, з приміщенням. Та? Це в ідеалі, якщо ми говоримо про новостворений музей, це має бути комплекс, де має промовляти кожна деталь. На концепцію музею має промовляти, власне, кожна деталь, кожний елемент. І, власне, це передбачає дійсно ефективну співпрацю представників різних професійних груп і середовищ, до чого я всіх і закликаю, з урахуванням досвіду наших колег. Дякую вам всім, дякуємо за це прекрасне приміщення, за допомогу в організації цієї зустрічі. Дякуємо Польському інституту, завдяки якому ця зустріч стала можливим. І дякую пану Мирославу, і дякую пану Михайлу за власне, те, що допоміг нам порозумітись. Дякую.